Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq, shvngbe svng pà mvrà vpǿì we pèmè nvmchvng maq, dèni dvdvm vjáng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 31 ciq kèní 47 ciq vdùng taqkèní íe. Yesu dang shvkse wáshì rì mòngkà tiqciq vníciq vzv̀ng rølv́m wàí. Ngà nø ngà dvpvt shvkse wv́ngshø̀ng we í nìnø, ngà shvkse kà nø mvdøng. Ngà dvpvt shvkse wá ashú nø dvgá tiq gǿ èv́lānge. Àng ngà dvpvt shvkse wáshì lòng nø døng we ngàí shá ngòe wae. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, dèniò Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq shvkse wáshìe wa lòng svng angboq angboq tá lúnshìe. Shvkse wáshìe wa lòng nø tiq gǿgǿò mvbv̀n tiq lòng lòng svng mvjò mvíni jòe wa lòng svng døngngàng dvtanshì lòng íe. Mvjò nìnø mvjò wa lòngò ang mvtú svng dvtanshì cǿnshì lòng íe. Jò nìnø jø̀ngjǿng jòe wa lòngò ang mvtú nvng tvp wa dvtan nø ripma ràe. Vpè Gvray svng í nø lòngzà pè Yesu svng shvkse wáshì nø dvta nòe. Lòngzà pè Yesu Kristu taqkèní gø Vpè Gvray svng kaq svng shvkse wáshìe. Tìløp zíshú Yohaní gø Kristu dang shvkse wáshì yà ngì. Inìgø Vkàngpè Yesu Kristu ang shvkse wáshì lòng nø téwa døngngàng nø kø̀mzøpe, ring vtvng íe, tvnungshì lòng nvng døngman lòng døngngàng lúne wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, nøngmaq gø Gvray svngò angcǿ angcèrì ang shóngnøtní mvrà vdòng kèní chut èchv́ng bǿshà we Gvray svngò rvcv́ng cèrì jǿngkvp íshà lòng svng vpǿ shvringshì sórí døngman nø shèr we kv́mnøt tvrà shvla we bv̀nlì vtoq vtip we angdangdang taqkèní gø shóngnøtní shvkse wáshì ràìe. Gálòng wáshì ràìe wvng dvshat nø nònggùn zi mvyønge. Shvngbe svng oqà.